Mat Carrière am Enseignement hunn ech ageschloen, wëll ech schonn op Deuxième, Première am Fong geholl gären a soziale Beruffer ënnerwee war, notamment als Moniteur bei Kanner an du dat éischt Joer ISERP huet mech do iwwerzeegt. Mäi Parcours dee war relativ ënnerschiddlech. Ech hu ganz laang als Enseignant geschafft, ëmmer an der selwechter Schoul d'ailleurs. Do sinn ech President ginn 2009, wou d'Schoulgesetz geännert huet. 2015 hunn ech d'Koordinatioun vum Flüchtlingsdossier bei eisem Ministère gemaach an 2017 mat Aféierung vun den Direktiounen sinn ech do vum Inspektorat an d'Direktioune gewiesselt an erëm zréck op Diddeleng, wou ech och als Enseignant geschafft hunn. Schrecklech vill. Also ech weess net, wou ech sollt ufänken. Mat Kanner ganz vill, ganz vill Momenter, vill Momenter vun Dankbarkeet an engem sozialen, awer méi schwierege Milieu. Vill Projete gemaach an der Schoul. Och mat auslännesche Partenairen, och haut als Direkter, vill Momenter och vun Dankbarkeet vun Enseignanten. Also do kéint ech der wierklech ganz vill opzielen. Dat ass en, dat ass e gesellschaftleche Problem, d'digital Entwécklung. Mir beméien eis och vill drëm mat Aarbechtsgruppen. Ech mengen, dass et e Pilier ass, dee mer net méi ewech wäerte kréien. A mir sinn do ganz proaktiv ënnerwee. Awer och mat mat der Volontéit, de Kanner déi néideg Kompetenzen ze vermëttelen, fir domat respektvoll an och verantwortungsvoll ëmzegoen.